Kembali lagi bersama saya. Apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, kali ini sedang menyelamati. Apa sih debat? Syukuran. Ya syukuran truk baru guys, putih kembar. Oke guys, sekarang proses pencopotan apa Sam namanya Sam? Pencopotan apa Sam? Oke guys, ini dia supirnya. Sam, pian Sam. Iya, ada kata-kata selain doa. Oke, sesapu dikit Sam, sesapu. Kembali lagi bersama saya Bagus Hadi Putra. Biasa dipanggil Gus Project. Jangan lupa like, comment, dan share.